Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi etu kunba laga comments etu viewers khan ke dekhai dibole mon hoi kene ahi ase. Moi aji etu dekha toh hoile toh moi mon bia howa para etu dekha laga etu bi nohoi. Hoile bi moi viewers khan ke moi dekhai dibole mon thaka aru koi dibole mon thaka nimite moi etu ekta video bana laga ase. Moi etu dikhia nimite moi ke discourage hoise aru moi charibo etu laga etu bi nohoi. Hoile bi comments te eneka likhi kene ase. Hoi kene viewers khan ke dekhabole moi aha lagai ase. Etu para viewers khan etu apni khan ekbar etu understand kuribi hoi kene moi etu request kuri ase. Apni khan viewers khan comments etu sob sabo napare. Moi laga video 1 sal ja age te laga comments khan eneka comments nahua laga bishi ahishe. Aru moi reply nadi kene moi eku serious naloi kene moi ahishe, eku reply nadi kene enekai ahishe. Aru bi moi aji etu eneka kunba likhi kene ase, etu any viewers khan ke dekhai dia laga moi aji kunba ke kunba etu dekhai dibo. Ekjon manu para moi ke four times moi ke rukhaishe, "Stop your video," hoi kene. Moi eneka history, past histories khan share kuri kena aha time te moi ke char bar moi ke rukhaishe, "Stop your video," etu di kene. Hoile bi moi etu laga eku serious lua nai. Kile mane moi tu Naga ase. Moi laga history etu share kuribole tu moi tu right ase. Moi etu nijor ke bhabi. Etu para moi eku serious naloi kene eneka hi koi kene moi ahishe. Aru kunba manu tu apuni laga video, apuni laga history etu tu misa misi laga ase, misa para likhi kene ase, one sided story ase, eneka alag alag bishi ahishe. Hoile bi moi serious loi kene moi ke discourage hoishe, moi etu bi nohoi. Moi bi jani thake, manu hosa koa jaga te against bishi uthe, against bishi ahe. Hoile bi etu time te apuni etu strong hobo lage. Aru Bible te bi eneka thaka moi hunishe. Etu para moi nijor ke ekdum strong banai kene thakine moi aji tak continue kuri kene moi ahi ase. Moi Naga manu logote hosa laga history, faith history moi jonabo hoi kene moi bi moi laga time etu bishi philai kene ahishe. Moi logote kitab panchta choita thake. Moi etu khan refer kuri kene, compile kuri kene moi bi sai thake. Naga manu laga history etu tu ekdum lamba ase. Naga manu laga history etu tu ekdum asurit laga bishi thakishe. Ekjon bi sob janishe, etu la tu nathakibo. Etu para moi itya tak bi Naga history likhi na thaka etu kitab bishi lagi kena ase. Kunba toh book stall te thake, moi bisari kena jai, hoile bi bishi dam thake, moi etu kinibole napara hoi jai. Moi toh hodai koi kena jai thaka, moi toh well qualified educated manu nahoi. Etu para moi again and again etu puri kene aru study kuri kene moi koi thake. Kile mane moi etu galti kobole moi bi bhoi khai. Etu nimite he moi bar bar puri kene aru vocabularies khan etu khan bi check kuri kene moi jai thake. Hoile bi moi koi nishina, moi toh bhal manu, ekdum well qualified manu etu nahoa para kunba jaga te galti thakibo pare. Likhia jaga te, etu koa jaga te, aru moi pronounce kura jaga te galti koi kena thakibo pare. Etu hosa ase, thakibo. Hoile bi viewers khan, apni khan moi ke understanding thaki kena, etia tak bi moi ke support kuri kena aha, moi apni ke bishi thanks etu koi ase. Moi laga time bishi sacrifice kuri kena, moi bi enaka laga Naga history aro Naga manu bhal hobo lage, Naga manu ekta kuribo lage hoi kena moi ahi ase. Moi laga aim aro moi laga ekta determination moi thaki ase. Ek din nahole ek din moi Naga manu etu ekta kuri dibo. Moi laga aim tu enaka thaki ase. Moi pap manu ase. Hoile bi Isor logote moi prarthana bi kuri kena thake. Naga manu ke ekta kuri dibi. Poila Naga manu galti hua manu khan maaf mani bole dibi. Kile mane sob manu bi galti hoise. Etu para ekjon ekjon logote maaf mani kene aro maaf di kene Naga manu ekta kuri bole dibi hoi kene moi bi prarthana kure. Etu para viewers khan, apuni judi Naga nation etu morom kurile, apuni ek bar Isor logote bi prarthana kuribi. Prarthana toh ekdum powerful ase. Manu napara khan bi prarthana para sob pari jai. Enaka Naga manu, sob manu bi mon di kene prarthana kurise hoile, Isor tu kile nahudibo, kile nahunibo moikhan laga prarthana? Etu para viewers khan aro Naga manu khan, Isor logote prarthana kurise hoile, ji hoile bi ek din nahole ek din moikhan laga prarthana etu reply kuri dibo. Moi etu bhabi kene, moi ek din nahole ek din Naga manu toh ekta kuri kene, Naga manu bi ekta bhal nation, develop country etu kuribo hoi kene moi etu bhabi ase. Moi toh moi laga video bana toh hoile toh moi 3 baji, 4 baji te bishi banai, AM laga. Moi jaldi uthi kene moi etu khan banai kene moi Naga manu ke pathai. Moi ketiaba toh ghumabole napari kene moi morning te etu uthi kene kitab pure. Aru mobile te Googles khan search kuri kene Naga manu laga histories khan bisari thake. Video etu bi banai 3 baji, 4 baji AM te. Manu khan thik ghuma time te moi uthi kene eneka kuri thake. Moi ajikali bi eneka thaki ase. Kile moi morning te etu upload kure hoile, moi morning te he banai kene moi patha laga ase. Poila nishina etu kitab khan bi puri bole time kumti hoi kene thaki ase. Hoile bi moi para tak toh moi bi kitab khan aro bi sai kene Naga manu logote faith history, kiman tak history ase, moi koi kene ahibo. Aro moi poila etu moi request kuri kene ahi thake. Naga manu laga individual personal histories khan bi apuni khan koi dibole mon hoile, apuni khan la history likhi kene moi laga WhatsApp number tate dibi hoi kene moi di thake. Khali ekjon laga moi pai kene ase. Etu Yimchunger manu laga Huker Bosti laga ekta etu pai kene ase. Moi etu sai kene aha time te etu ekdum short ase. Etu para moi ajikali tak bi eneka rakhi kena thaki ase. Tai laga history aro bi pabo naki moi eneka hisab para. Hoile bi etia tak bi etu laga history napai kene thaki ase. Hoile bi moi ekdin ekdum short hoile bi moi ekdin toh koi dibo hoi kene moi bhabi kene thaki ase. Aru Naga manu khan, viewers khan, jodi apuni khan laga forefathers khan, grandfathers khan laga history koi dibole mon hoile, description te moi laga WhatsApp number ekta dibo. Tate apuni khan etu thik faith history etu likhi na pathaise hoile, moi tate para he sai kene etu koi dibo hoi kene moi etu ekta koi ase. Hoile bi etu likhi time te hosa para likhibo lage. Hosa para history tu ki ase, tai laga history ki ase, etu na likhile piche te moikhan alag alag kotha olabole bi chances bishi ase. Etu para kunba manu etu mon te thakise hoile, kuri dibole mon thakise hoile, apuni khan morom para etu hosa etu bisari kene dile bishi bhal hobo hoi kene moi etu ekta janai ase. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalem.